Ya. Salam Patiang, mantap. Hanya sekali terbangan, karena ingat burung pasti basah. Pasti basah, nggak bisa dilanjutin. Jadi kalau memang ini wacana ini disepakati, hanya satu terbangan, satu putaran ini aja. Di putaran 5 selesai, di 37, sisanya berapa baru kita balik. Itu wacana. Jadi bukan hanya ini, kemauan saya bukan. Kalau disepakati oke, tidak disepakati pun tidak apa-apa. Ini obrolan aja. Gimana sih? Iya. Nah, Jadi, yuk daripada nanti rambut beneran. Yuk. Dan inilah Kocira mantap. Ya enggak? Demikian informasinya yang saya sampaikan. Terima kasih.
Bandaran dulu bandaran. Bisa. Atraksi bener loh. Akrobat.
Kan lumayan, terus bungkus, terus leu. Dua dapat tuh ini. Oh, mantap. Burung kan dijamu, orang jamu. Oh, iyalah, kudu. Kayak dia ini. Iya kan? Sekalem amat. Kuat kan? Ya kan ulang lagi kak. Iya kan? Iya. Oh iya. Iya. Kejerit tadi ya, pas. Pas, jangan iya pas. Lagi ulang lagi ulang lagi. Iya kan? Pas. Itu. Parel.